Kardom, kadokave Karbi solangdo arat do-an aphanta, pini nelitum Biswanath Karbi Live pen, Mahamaya constituency lakha 15, non MAC kilik along kachepatedunji abangphu, kehai Robising Ronghang along nelitum thihek pen chihut chiput, asai dengponji pusi nelitum kachesik do. Lasi neli, alangli pen lamthe isi hini chethanthe aphrang aphrang neli man kedo Karbi apoho pen alangliphan karcho-i aphansi neli non sai dengponji. Tangte non nelitum, man kedo Karbi poho pen sitame nelitum, banghini abangphu akehai atum aphanta neli, archupon longlo. Tangte neli non kechengsi abangke alangli pu akehai, Robising Ronghang aphansi neli lamthe isi hini karjuponji aphansi neli non chengponpo. Lasi chengche aphrang aphrang puthot alangli jongjong pen sitame, alangli konat arong ma lapente, alangli kopi pisi aphrang lapuson party klemkle angko kopisi keklem cheng ma labangso alamthe aphuthak abang klardak pen non la, Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan, akehai Robising Ronghang tame than pachiniponpo pusi, ningthelo. Lasi nangli chethanpontha. Kardom, Biswanath Live kelang a kadokave arat aphan tame aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo. Neli men ke Robising Ronghang lapen neli rong ke Sildhongpur Jeng Ronghang arong. Neli ta inut keduk det, abangphu. Sitame pini rat asai keklemji ning hang-o amatsi pini, rat chari along klam along neli nangsundunlo lapen neli keklem ke neli thangta ave neli ta kachongdat, bank alongsi neli, chongdatdunbom. Sitame pini bank along je chongdatdun sitame rat akesung keboi, chini pakka lasi methang jongjong kereng chot ke cheplangple ilitum keduk kesung atum aphan arjap pini pusi neli tame pini avedet pusitame rat achari along klam kevanglo. Choro parviklo, alangli akhai Robising Ronghang aphanta. Lasi alangliphan neli puthot karjupon thia alamthe aphuthak abangke lapu henlo. Nangliphan nangkarjupo alam abangke nangli, APHLC pen nangli non kachepatedunji abangphulo. Tangte nangli APHLC along kopi ning kehang lapen kopi nangli kemang pensi labangso, aparty along kachejokdun. Nangli jongsi thurdunji le putangte BJP do, Congress do, CPIML do, lapen independent do, lason ASDC ta do. Sita nangli halatum aphan nangli, ning hanghesi APHLC along nangli kethurdun kopine akemang thetan do ma, la nang klardak pen thanpontha. Lalo, political party ke do-o, puvoiphit sitame, chongvai nangkok. Si chongvai nangkok pu neli pudam abangke Karbi Anglong along jasemet pet political party, ASDC, Congress, BJP. La party kethom ke non amat, rat atum apor pilo kepachariji aphan. Halaso apor kepi along ilitum thekdam longlo, kepachingthur lapente det longri aphan kacheraikom ko-ansi, keklem ma lake ilitum theklonglo. Lasi neli tame pini rat chari along klam along mate, political party along, chongvai nangkoklo. Lasi neli dak APHLC aphan, ning kethe lapen ning kangsam ke lapu henlo. Athe APHLC asongjapo akehai J I Kathar alangli constitution aron thanpik lapen halaso constitution aron ke lake ilitum kepahencha puta kali, lake ketokdak. Athe ketokdak pulo tangte ilitum Sixth Schedule a constitution along ke ilitum J I Kathar kaporhi mate kethan alam chobai chobai be abangke ilitum ta hala kepurvak, akitap kepurvak langdamlo tangte ilitum ta thekdun longji. Lake si la ilitum akhai mate inglong aso aphan protection, jitu la Sixth Schedule lahenlo. Lasi halaso Sixth Schedule jongsi protection lo pulo tangte ilitum, kepaphihup mate khei aso mate inglong aso arat ke ilitum, cherai, kom unji pusi neli tame pini APHLC asong alongsi chepa-okdun nangkoklo, pen APHLC asong alongsi neli, khei longri apharman, arjapdun nangkoklo. Puthot nangliphan arjuthuji, nanglitum la Sixth Schedule pulo tangte mena, not only, for Karbi, ladak ke, doji Adivasi atum doji lapen tribal aso an atum aphan ke, Sixth Schedule, lapuson kejong, lapuson doma la nanglitum la, kaike arni labangso, Sixth Schedule akitap along, kaporhi pen rat aphan kethan along laso alamthe aputhak nangli thanpon thutha. La Sixth Schedule pu Karbi aphan anchot ma mate kengsang aso atum aphan ta mane kepanong pipon do ma laso akitap along? Kalanglo, Sixth Schedule mate Karbi Anglong along haladak ketok ke Karbi area pule ketok kali. Lake Sixth Schedule ahavar ke tribal area. Tribal area pulo tangte ilitum Karbi det, Karbi atum det lake inglong aso kalilo. Pini Garo lapen Karbi kaprek kaprek la inglong aso an ke lake ladak ke Sixth Schedule area along ke paro ponlo, la inglong aso aphan an ke Sixth Schedule pusi pu ponlo. Oh, tangte nanglitum APHLC aparty pen nanglitum ajasemet kemang lapen kopipi ason nanglitum akemang dolo lapen nanglitum jongsi non election kelik along haidet le putangte solangdo Karbi arat mate Karbi arat atok ano arat aphan nanglitum kopisi keklempi paphrang chengji la nanglitum klardak pen thanpon tha. Lalo nelitum APHLC asong akemang abang ke lake kaike tame klardak vaidak pensi arjap thilo lapen kaningje chot tegelo man pen kedo High Court, Guwahati High Court along an tame case pilo. Halaso alam hoi kepi ateng pen hala kangsai atum tame nangpahailo. Lasi nelitum haidet pen pusitame dak jitu political a-power kedo, jitu ajakong kedo atum, alanglitum keklemji aning hanghedet. Lasi laso keklem aning hanghedet apot non APHLC asong atum abang ke keklem aning hanglo. Halaso keklem aning hang abang ke Sixth Schedule Constitution ateng pensi keklem ponji aphansi nelitum kaike tame chesik dinglo. Lasi nelitum aphan jongsi non la tarik 8 mate non la Karbi Anglong Autonomous Council kelik jongsi nelitum aphan apor nangpi, longri kepachari apor nangpi pulo tangte nelitum aphrangsi keklem chengji ke lake angtan pen kevang keche aso atum ilitum Karbi Anglong along nangpleng huplo, nangpleng hup ajoine pini ilitum voreng avarsai pen chenglok ilitum Karbi Anglong along khidat do-an sitame angtan atum si ilitum aphan nangthilap lasonsi mandetlo. Pini voreng avarsai ta tangka lakh lakh pen nam pensi ladak enjoy nangkorilo. Ta ilitum dak inglong aso mate Karbi arat atum abang ke ilitum kesung hangjo. Laso apotsi nelitum ke aphrangsi keklemji abang ke nelitum ke chiklo jon throk angbong pen hala angtan pen kevang, halaso keche aso atum aphan ke voting rights abang ke nelitum ke pavedetpo. Nelitum ke ingla ke ingthan pon-etpo, nelitum ke akimi electoral si pinchong ponpo. Tangte nanglitum APHLC aparty pen akemang pon ke la only la kengsang aso atum aphan angtan pen kevang mate non-tribal atum aphan voter list kangthan lapji lapu-an ma kemang lapen akaprek avelo ma? Dolang, athe la sitame lake aphrangsi lo, athe ajakong pipedetlo pulotangte pini ladak vote nangkejokdun ta ajakong avelo lapen election nangkethurdunji tame ajakong avelo. Lasi la anchot ta avelo lapen hini abang ke la 2000 pen non an angtan pen kevang keche aso atum aphan la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum lakh lakh atangka pen voreng avarsai kachojor. Halahei voreng avarsai kachojor an sitame nelitum ajakong dolo pulotangte nelitum ke ingthan ponpetji aphansi chesiklo. Lapente la longle apatta aron re pen angtan pen kevang atum aphan keche aso atum aphan ke medi patta kepitap, longle kejortap, kenamtap. Halahei ason an sitame nelitum kangthan ponji aphansi chesik dinglo. Lapente Article 244A ke lake ilitum Sixth Schedule ahavar, especially Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan lake a-provision dolo nangkepiji sitame ilitum kopi pusi non anta longledet ma labang ke ilitum methang ta cherju nangkok lapen ilitum manghu meme athe ilitum aphan constitution along kehang nangji lapen kehang tap puta kali, lake nangbipi tanlo ta la, nangbipi tan ahormu anta pini arni anta pi pusi longlerek. Laso pusi nelitum APHLC asong abang ke la konatsi kechokche, konatsi kelele, kopi ason pensi pini anta kelongledet ma la, halaso a-treatment abang ke nelitum langchari bomlo lapen non abang ke laso treatment abang ke nelitum theklonglo laso abemar abang ke. Laso abemar abang ke ilitum chepajokji pulotangte ilitum rong asor pen ilitum chebohong sai charvo sai hem rit kachephri pen chot ke ilitum laso akemang abang chun-un-e. Lasi ilitum constitution ateng pen, ilitum aron ateng pen ilitum chedan un theklo pulotangte ilitum bangso Article 244A ke lake ilitum implement nang implement. Non puthot alangliphan karjuthu Ronghang Sangho aphan. Nangli non la APHLC along lapu-an kachepangtang pen nangli non la kilik along remdet le putangte nangli kaprek aparty kedunji lapuson nangning kehang do ma? Labang ke neli ke final decision lo. Lapen neli la politics along klam along abangke APHLC aphan ke ning kedok pame ka lapen pi apotsi ning kedok ma lake pamo pen ta neli than-etlo. Apotsi neli ladak ke rem hai pusitame neli ke arjap thipo laso kachesong along ke. La constitution, la Sixth Schedule constitution ateng pen ilitum enjoy longle tik laso kachesong chunche tik abangke neli ke APHLC asong alongsi neli ke arjap thipo. Oh, sita nangli arjap thipo pusitame nangliphan non la Karbi arat mate nangli along nangcherapdun abangphu abangphi mate penang ongdung arat atum abangke mo akehai Robising Ronghang jongsi remdet le putangte kaprek a-party chikir lapheji pu lapuson alam keklang do, labangso alamthe aputhak nangli pi puji? Labangke lake politics issue lo lake. Athe neli kopisi matha ma neli ning arlo ke nanglut chok ke neliphan nangpherai-et un-e ke. Lapen hala abang aning tame neli pherai dam-et un-e. Lahei ke politics issue lo. Lasi neli abangke klardak pen chethanlo. Lapen pini kaningje, lapen mo neliphan ako puthot laso kaningje ateng pen jongsi neli kaprek atovar damji pulote neliphan ako nanglitum ahin pen tame ako neliphan nangarju sudia tame nangli halaso ahut kaningje lason tame non abangke lason pen chonghelo pu nangarju tame. Lasi neli klardak vaidaklo, neli abangke laso kachesong along abangke arjap thipo, la chunche tik ke, la chundet aphi abangke lale kaprek alam lo. Tame la chunche tik ke la constitution mate Sixth Schedule la constitution chunche tik ke Karbi arat atum enjoy longle tik ke neli abangke laso kachesong alongsi arjap thipo lake, neli pakek pakang ta matha taptelo lapen neli rat aphan ta pamanghu-he. Nangli kipu do, enjoy longle tik ke pu, lasi nangli kopilo ke enjoy longle tik pu laso alamthe aputhak abang nangli klardak pen than pontha. Enjoy longle tik pu neli kipudam kangtung abangke ilitum aphan Sixth Schedule ajakong kedo lake ajakong thepik pu pubomlo. Tame ilitum Sixth Schedule ajakong ateng pen non an tame cheharjak longle pinlang. Pini ilitum Mizoram damlo, Mizoram akhei atum, pini Meghalaya da, la dang damlo, lonang hodang chomang akhei atum. Halaso alongri along ilitum damlo pulotangte ilitum thekdam longji. Halatum Sixth Schedule ajakong pen ko-an ka-enjoy-i, dei. Ilitum hala punat damlo pulotangte ilitum parjuje pin pen, permission ave pin pen ilitum lut dam longle, jui dam longle. Halaso a-permission ke-en along nangli ni ko-ansi dodamji ma, kopi aphansi nangli damji ma, halaso kachethan ateng, halaso apor ateng pen nangli puthot nangcheretan thuthe pulotangte nangliphan haladak ke nangkangsai doji. Lapusonsi pu-an ajakong kethe, lapen Sixth Schedule ahavar along ke inglong aso kalidet atum ke bap ejeng ta cherot damji aphan haladak a-odhikar ave, a-right ave. Lapu-an ajakong kethe ta ilitum Karbi Anglong along ke pi pusi non an tame laso ajakong enjoy longledetlo, laso abangsi neli kipudam kangtung. Lasi ladak Sixth Schedule ajakong pen ajakong kedo pubom sitame ilitum abangke non an tame utilize longlelang, dei. Ilitum ining kehang ateng pen cheharjak longlelang, laso apotsi neli kipudam kangtung. Lasi ladak laso kachesong along APHLC atum kaike tame arjap thiplo, lapen ningje, kaningje chot kali, akam tame nelitum klemlo. Laso akam epachunji aphansi kangsai atum along an tame lamhoi damlo, manpeng ido Guwahati High Court along an tame. Halaso kangsai atum sitame ilitum aron do, a-rights do, lake nangtum kachesongji lapen laso kachechariji laso ateng pen laso ajakong kedovek pusi ilitum aphan nangpahaidetlo. Dei, nangpahaidet sitame ilitum non kacharibom mate non asongjapo asongjapi Karbi Anglong Autonomous Council akeja atum kopi pusi mane keklemji ning hangdetlo, kepachunji aphan chesongsidetlo. Dei. Pini alanglitum hoitu laso alamthe hoitu chingvai tahaipo, laso kachingvai sitame pu serious ani arpong turlok kachingvai kali. Laso apotsi nelitum abangke arpong turloksi nelitum abangke chesongpo lapen pachun ta pachunvekpo. Lapen adunthu nangkarju dothulang. Nanglitum APHLC a-party abang Karbi Anglong abangke haidetpo. Sitame Assam government along abangke BJP pulotangte nanglitum kosonsi Hemprek vanpo? Karbi Anglong along APHLC asong jongsi haidetlo pulotangte labangke atovar do. Angsong along le ilitum kelangdam nangji kali. Ilitum angsong along kelangdam ajoinesi pini ilitum kesung kephonang. Lasi dak ilitum methang ning kehang ateng pen keklemji, ning kehang ateng pen tame nelitum chepaklanglo APHLC asong abangke. Nelitum a-party, nelitum APHLC asong jongsi Karbi Anglong Autonomous Council nangchari longlo tangte nelitum ke keklem ponji ke nombor isi ke angtan pen kevang atum aphan voter kejok ajakong kangthan. Halaso ingthandetlo pulo tangte election nangkethurdunji aphan ta alanglitum ajakong avedetpo, voreng avarsai nangkechothidunji pu aphan tame ajakong avedetpo, ration card, job card, hemso nangkechothidunji aphan ta ajakong avedetpo. Hala town election, LAMPS election, hala kaprek kaprek rong asar, sorkari gaonbura arpu nangke-endunji tame ajakong avedetlo, ajakong avedetpo. Lapen halaso ateng pen nelitum APHLC asong abangke lake ingtangkring pen chesongpo, halaso akachesong ke mo pen ta neli pulo ke rat aphan pasung pen nelitum ke constitution a-rights ateng pensi nelitum ke chesong ponpo lapen haladak Guwahati, state along, central along Congress le dunoi ba BJP le dunoi ba kaprek arat chari asong le hadak government, state along ba central along le nangchari noi. Alanglitum tame constitution alam kekroivek nangji. Athe constitution alam jongsi kekroikre pulo tangte alanglitum sitame lake Indian constitution aphan mane kepinrem. Halaso a-against si keklemlo lake. Lasi laso apotsi pini APHLC asong abangke ladak Karbi Anglong Autonomous Council along jongsi rat atum nelitum aphan apor nangpi pulo tangte non ephong nelitum abangke lake keklem pachunvekpo lapen nelitum ke do or die. Mane chesong thipo constitution ateng pen lake. Komane ahem boycott ke, komane ahem freedom de, komane aphan thengchokche, rat aphan nelitum pasung ponpe pin pensi nelitum ke constitution ateng pensi nelitum ke chesong thipo lapen hala law aron kangsai atumsi nangpapupi nangji ilitum akachesong. Ilitum rat atum le dak kehangjo nangji kali, ilitum aron along, ilitum pachis halatum pensi ilitum aphan alamthe nangpapupi nangji. Anlo putangte ilitum kechunchedetji ave. Choro parviklo, lasi puthot alangli along nangkachetongdun lapu Rongpi asangho do pu, lasi Rongpi asangho alangli konat pen ma lapente alangli kopi apotsi APHLC along alangli ning kehang pen karjapdun ma labangso alamthe aphuthak abang non puthot alangliphansi arju ponthupo. Kardom, neli men Probin, neli kachiri Rongpi rong pensi nangchetongdun. Neli pini APHLC along nangchepa-okdun nangkok ke akaron thevik, atheke neli jasemet pet abangke Karbi rat aso akemang aphuthak pachun pipedet, pachunchedet theklong pensi neli pini arni APHLC along nangchepa-ok nangkok. Atheke kedamtang langdam pulo tangte ilitum ASDC pen chenglok Congress lapen non ruling government mate BJP Parivartan Sarkar pusi chipulo. Sitame pini arni Parivartan Sarkar pu alangtum chipu pu sitame election along, manifesto along abang anke pini arni ke klardak pen chitokte Article 244A aphanta netum chesong pu abangke tokponpedet. Te tokponpedet pulo tangte chesongsedetlo mante latum. Ahok ahak abangke chesongsedet pusi toktedetlo, bate aning hanghedet pusi toktedetlo. Bate chesong pithekthedet pusi halaso bangso manifesto along ta toktedetlo. Lasi kopi pusi toktedet? Labangso neli ning kipung mate labangso neli ning kangsamse ajoinesi neli pini arni APHLC asong along nangchepa-o nangkok. Atheke APHLC asong abangke klardak pen ketok do, labangke Hemprek hangvekji lapente manifesto along ketok ta do, arpong turpring pensi Hemprek kehangji pu a-manifesto ta do, lapente illegal migrator aphan ilitum alongri along pen voreng avarsai pen chenglok prekjam prekjam avarsai ta pipon un-e pu labangso kachesong abang neli ta neli ning samlo. Lapuson ajoinesi neli pini APHLC along nangchepa-okdunlo. Choro parviklo. Lalo non Karbi Anglong along social media along punon lapente kaprek kaprek adim along non chethang pluplo. Karbi Anglong kengsang aso do-an atum aphan longle patta pachemonai long lapente amena ta jor long lapente puthot amena jongjong pen a-right do, mane alanglitum la kengsang aso atumsi mane nonke Karbi Anglong along mane ning hang aling klem longlo pu dak akehai Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje tekang alamthe aphuthak nangli pi puji? Labangke ekmatro abangke ilitum aron che-otthipthe pusi pini arni lapuson nangmandetlo. Ilitum aron jongsi, aron pulote Sixth Schedule aron jongsi ilitum che-otthip pulo tangte illegal migrator atum aphan an abangke ilitum voting rights ta pipedetpo. Voting rights jongsi ave pulo tangte lake ilitum constitution aron abangke lake kadokave ta chinidaklo. Vote epak jokplok ketok longle pulo tangte halaso abangphu laso abangpi abangke haladak ke prekjam prekjam hours jongsi voting rights jongsi pipedet pulo tangte. Lasi voting rights jongsi pipedetlo pulo tangte labangke ilitum alongri along abangke che aso kebe aso abangke lake longle kejor kenam abangke lake aphi alamlo lake. Un masi un-elo labangke. Anke lake constitution along ta ketok do labangke. Ilitum Sixth Schedule aron along. Mate Sixth Schedule a chapter along tok do, paragraph 2 lapen desa paragraph 7 along ta tokdak do. Mane illegal immigration atum aphan abangke lake ilitum aso Karbi Anglong along pen abangke lake voting rights jongsi pipe pulo tangte baki khini voreng varsai pen chenglok ilitum election along nangkethurdun lapente vote nangjokdun ta rights avelo pu ketokdaklo. Lalo pulo tangte lake ilitum laso aron si chi-otthip pulo tangte lake hala longle kejor kenam abangke lake ilitum pareng tengthip pen ilitum khamkhe un. Choro parviklo. Lasi puthot nangliphan nangkarju ponthu pu abang lapulo. Non kilik kechepate along, bang akhei atum ta kilik chepate longlok laso alamthe aphuthak nangli pi puji lapente non jong tame havar kehar along tame, bang akhei si non nangthurdunlo. Lasi nanglitum ahin pen, kopi puji? Labangso alam chethan nang pulo tangte lata ekmatro abangke ilitum national politics along kechepa-okdun ajoinelo. National politics pulo tangte lake khalita national policies si latum ke follow nangkoklo. Pini arni central pen jongsi isi bak order pulo tangte ilitum adak asut bate ilitum dak kechari, rat kechari asongjapo songjapi atum ta kroidet mati. Pi pulo latum abangke ahokpet abangke aron chechinine. Sixth Schedule along abangke kisuman itum ta aron thepik apot halaso aron ateng pen kalima kalang ma labangso charge mane chetar leble. Pini arni central pen jongsi kopine akechokche ahormu ta nangtum ta klemdetnoi pulo tangte hala tang ta klemdet titi. Lasi laso abangke lake non ta lasonlo, bangso aphan MAC anghoi pi nangkok ke. MAC anghoi pi nangkok atheke lake thedung ke akechokche ke lake ilitum akehai Tuliram Ronghang lo. Atheke pini arni central bate national politics along kecharjapdun ale pu ke lahenlo. Ale ke kemesen pu tongsi chipuine bate henodak pusi pujine. Atheke pini arni alang labangso keche aso aphan MAC anghoi kepekdet abangke lake alang aning hang pen kepek kali lake. Kopine alang central issues ajoine bate central pen order ajoine si lake alang labangso anghoi pi nangkok. Pulo tangte alang khamkhedun unno ma ladak. Khamkhedun un-edetlo. Lasi laso abangke lake klardak pen kadokave rat ta chini nangji. National politics along kedodun ale ko-ansi mema, ko-ansi heno ma. Atheke national politics along pulo tangte itum national issues follow nangvikji. National issues along ko-an ma ke follow dun nangji lake ilitum kilu akelom akhei abangke lake ilitum haladak an chepangbardun un-e ba cheparjedun un-e pusi neli chini. Oh, la nanglitum a party, APHLC aphan ongdung arat atum, non lo kecharli osomar atum aphansi rekpon roiroi, nahok le meeting do, nahok le mai meeting do dam sitame, lasi voter list kave ahokpetlo ma la nanglitum along nangchepa-okdun ariso ejang atum an, lasi nanglitum kopi puji labangso aphuthak abang, nangkipu ahok ma mate, ahok kali ma? Laso aphuthak abang neli klardak pen than pachini ingtung kadokave aphanta. Nelitum along voter list bate voter ID kave atum abangke nelitum along nangchepa-okdunde, lake abang ruling party atum lake nelitum aphan kopine nangkepabon tap bate kopine nangkepabon bor-i pu alam chot lake. Lapuson jongsi theklong pulo tangte lake nelitum mena si lake nelitum si chi-reject-ji. Atheke nelitum voter list ave ba voter ID chi-ot krai asomar kali pu tangte latum aphan pon ta nelitum pi alelo. Atheke lake nelitum la khapon un-eje lata nelitum aphan, vote epak pen nelitum aphan nangrapdunpo pu nelitum akha un-e. Lasi nelitum lakha ta lakha ponpe lapente pini arni alangtum aphan ta lapuson kechesong along klam along nelitum vanve. Lasi jongsi komatne abangphu abangphi jongsi arta jumhek ariso ejang atum bate voter ID che-ot kroikre osomar atum aphan ke komatne jongsi nangtheklonglok pu tangte lake nanglitum rat atum ta nangsai tame. Lapente ison alam, nelitum along pini arni voter list che-ot krai osomar kopine arta bihek tahailo. Pulo tangte labangke voter ID dokoklo pulo tangte labangke pini arni voting rights do pusi voter ID dolo. Voting rights do mane labangke pini arni itum Constitution of India along abangke lake ketok dak do. Komatne abangphu abangphi jongsi voter ID dolo pu tangte labangke kachesong along klam along sitame lake arjapdun unlo. Oh, lasi nanglitum APHLC party pen ke, Hemprek apharman kachesongvek a-party lo pusi Solangdo Karbi arat do-an ta nangchinilo. Pulo tangte nanglitum jongsi council along rat chari longlo pulo tangte council along nanglitum arpu dolo mate chini longlo pulo tangte nanglitum hemprek tong kevan chengji ma mate nanglitum kaprek avarsai tong kevanji ma, keduk kelak atum aphan kelang paphrang nanglitum lang paphrang ma mate hemprek si vanvekpo? Nelitum abang ke lake election manifesto ateng pensi pachun pon paphrangpo. Atheke nelitum election manifesto along ta do, nelitum ke hemprek aphansi kechesong, jasemet pet ke, lapen te illegal migration aphan abang ke ilitum dak varsai piponpe labangso kechesong si pachun paphrangpo. Atheke pini arni development jongsi pachun paphrang rong pulo tangte, development kepachun abang ke lake chubai alam. Atheke development pu pini arni ilitum ruling government atum chipubomlo, mate BJP government atum chipubomlo. Development klemdet sinang, development klemdet sinang pu. To nelitum manilo. Ta development alokot kopi pusi la Article 244A abang pavepondetlo. Lasi neli pudamji, labangso abang ke parallelly dam nangji. Pachingbar kre pensi labang ke dam nangji. Kopine pini arni voreng a development amen pen pumasi hala abang ke panungkuklo. Pulo tangte, moha ilitum develop o aphi abang ke te halaso kechesong abang ke te ilitum ke hala an abang ke itum aporlit binji. Atheke non development pen amen pen pu abangsi ilitum Sixth Schedule aron abang ke nangpaphukpibomlo. Pulo tangte labangso a-development ajoine pini arni rat aso aphan pamanghulo. Lasi la development non klembom a-government atum abang ke lake give and take policies alongsi lake do. Pini arni ilitum aphan development nangpichompo sa o, ilitum aphan abang ke anta Sixth Schedule an aron abang ke ilitum aphan nangpavepibomlo. Lapen te neli jongdamji, 2.3 clauses aputhak, 10 seat open for all. Labang ke kadokave rat ta chinilo, lake chedon un-e pu, phit pusitame pipo sente rat chari asongjapo songjapi la Team Karbi Anglong pu atum labangso aputhak oppose ahedetlo. Atheke lake kenohok thedung pu chini paka. Sitame pini arni development pu amen pen amek ludetlo ma latum. Je hala 2.3 clauses, 10 seat open for all pu abang ta pipo si latum oppose dun ahedetlo, ba pipo si khamkhi dun ahedetlo. Pulo tangte lake ekmatro ke lake greediness lo, kilup apotlo lake. Pini arni nangli longri aphan heno pu chinilo ahormu abang ta ilitum aphan nangtokpitan pusitame alangtum tangka maha patherong apotlo. Development ta vannon sitame nanglitum kisuman along kechokche asai jongsi nangklem do pulo tangte hala ta oppose ponnon. Lasi parallelly dam nangji pusi neli puji labang ke. Pini arni development amen pen masi hala Article 244A aphan abang ke pabinchek pu abang ke lake ilitum solangdo arat atum ta kroikredet nangji pusi neli puji. Chu kedamtang achiklo Indian Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong nangkehumri ahut ke-ongdung arat atum ke hemprek alam ningje tekangji bon asap sabak pusi chethan ongdung arat atum ke kaningje lapente hemprek apharman masap uta alam avedet ajoine penang arat atum abang ning oilo. Lasi labangso aputhak abang nangli kopi puji lapente hemprek abang ke BJP asorkar atum vanvekpo pu tonal nanglitum pen jongnima mate van thekthelo pu tong jongponji. Latum abang ke van thekthelo pusi pini arni an abang ke chethandak atenglo lake. Lasi neli mo pen ta pulo latum ke election manifesto along mate Article 244A alam abang ke chetokte. Lasi kedamtang laso Narendra Modi kevang alam abang ke ilitum thik pen chethan nangpo te lapulo. Narendra Modi vang phlut pen ilitum aphan hemprek nangpipo ba hemprek alam ningje kangji pu kakha atum ta lake bhul. Atheke laso aphrangsi chethan tangdaklo ke. Song throk atum aphan resim pase kepachehodai hosi labangso alam eklardaklo ke. Halaso ahut ke Karbi Anglong aphan ke Article 244A provision ke non mat ke matha thekthelang pusi halaso ahut pen ta pudaklo ke. Pulo tangte lake chiklo jon aphrang alam chot. Ba chiklo jonni aphrang chot labang ke. Pulo tangte halaso ahutsi tokdaklo ba chethandaklo je nangtum so Karbi arat aphan abang ke Article 244A provision abang ke avelang, non mat ke development aphan chotlang pusi halaso ahut pensi pudaklo. Pulo tangte kopi pu arni, kopi pusi labangso arat atum te keludun halang. Je Narendra Modi vanglo tangte chakangpo pu abang ke. Chakang kelo lake atheke hadak abangsi kadokave central state pen abang chelangpetsi halaso a-MoS ke sign lo komat te. Pulo tangte lake ekmatro abang ke lake hala song throk atum aphan ta pini arni ke chongthuidetlo. Nanglitum aphan seat nang, MAC a-seat nangpekponpo pu amen pen atum aphan ta resim pachehodai ruplo. Hemprek ke avelo avelo sitame nanglitum aphan ta MAC kelek along abang ke nanglitum ta inghoi isi hini ke nangpekponpo pu amen pen latum aphan ta pachehodai bor-ilo. Pulo tangte hemprek abang ke lake avelo pu ke halaso ahut pensi chinilo. Labang ke ilitum Modi vang ahutsi Modi si nangningje kangji pu ke expectation avedet nangji pulo halaso arat ta. Atheke halaso si MoS kachetok ahutsi jongdaklo lake. A-provision avelang pu ke jongdaklo halaso si. Lasi nangli mo pen kipu pon do song throk pu. Song throk atum ari chirungdet pen alanglitum bainong lapuson kelong doma mate sorkar pen alanglitum aphan kaprek kerap dolo ma, labangso alamthe aphuthak abang nangli thihek pen than pon tha. Labangso song throk atum aphan risim kechodai asong atum aphan abangke lake bainong pu ahisap abangke ko-an tongsi done ave ne sitame kedamtang labangke lakh phli phli keron lapuson ke arjudun longlo, ba cheque si keron lapuson arjudun longlo. Sitame ongdung abangke lake ilitum development a-fund alongsi nangpalutlo. Pulo tangte laso development a-fund along abangke ilitum council kehahon ba council kachari atum labangso development a-fund ko-ansi klem unji. Labangke ilitum akha-o un-e lake. Atheke development pulo tangte lake ilitum langdam non ningkan pho chari-et pen ko-ansi develop lo. Kedevelop pu ke lake ilitum asap sap si develop chot, 10 to 15% a-development ma ilitum pini arni theklonglo. Lasi labangke pini arni laso 10 to 15% a-development ave lake pini arni BJP government dokok pu lake develop kali lake. Atheke nonke kadokave angkang pisi kechelarlo, madu government le vang pusitame lahai huru muru development abangke lake klempo. Tangte nanglitum jongsi council along ingni longlo pulo tangte song throk atum aphan nanglitum ahin pen kopilo kematha ponpo? Song throk atum aphan abangke lake nelitum ahin pen abangke matha ponvek nangkokpo. Atheke latum ke non ruling government atum ke chongthuidetlo komat. Je pini arni nangtum aphan ta ongdung ariso ejang atum aphan abangke nanglitum force alongsi nangpalutpo pusi chongthui ponlo latum aphan. Sitame laso abangke non abangke chunchedetlo. Chun un-e pusi la neli puji. Atheke latum aphan kachongthui abangke pilo, nanglitum song throk angbong pen komane mana aphan jongsi ticket nangpi pen nangphai pulo tangte halaso kechotoi dun abangsi nanglitum aphan nangpalang ponpo pusi latum aphan chongthuilo, baki khini cadres atum aphan abangke. Lasi lason pulo tangte ante pini arni MAC anghoi pek ponpedet pulo tangte ante halabangso song throk atum ke kosonsi chingthurlang. Lasi nelitum abangke lapulo. Non la BJP atum kachongthui alam an abangke lake nelitum ke papleng pinangkokpo. Oh, lasi kejutsi alamthe nangliphan nangkarjuji do. Ilitum Karbi Anglong arlo ke gari motor bike ana dam un-e adim dolang. Lapuson thakthak si jongdam-e, Borpung ta elong adim lo, lata monit atum kesung thektilo, kesung keboi ahut so arlo atum keso pu an sitame alanglitum ke nangcharchong si kevan van. Pulo tangte nanglitum APHLC a-party pen jongsi council chari longlo pulo tangte nanglitum hadak kerapji aphan nanglitum ning hangvek ma la alanglitum aphan? Labangso a-development pu amen pen kachetangtedet ajoine si nelitum pini arni APHLC asong pangtang nang pu kadokave arat aphan chethanlo. Lasi halahai konane development kelele adim si nelitum ke pale paphrangpo. Pini arni development keleji ke komane ali arai, konane town arai development paklang chomchom chole lake develop kali. Si pini arni ilitum langdamlo atok ano si development doma ave ma ilitum chini, ilitum Karbi arat. Development pu kachini ke pini arni ke ilitum town area do chomchom si development pu kachini chot. Ilitum town area pen kilometer isi hini pen angtan atum an ke development pu ta chini ta chinine. Atheke latum longle pusi puji. Lasi kechengsi abangke nelitum jongsi council chari longlo pulo tangte atok pensi development ke nangpangchengji nelitum ke. Konane kechingthur tang adim pen abangke nelitum pangcheng ponpe. Atheke halatum abangke development pu a-taste masi ave penang. Ilitum heloving heloving adim nangli pangbarbom, Borpung Tarapung punoi. Borpung Tarapung ke aphi alam lo, ilitum virvar jongthung an ningke development ke theklongle ba kachinine mati. Lasi nelitum ke development abangke konama ake helonai adim si nangpangchengji. Nelitum market area pen development ke pangchengji kali. Ronghang sahun, nangli ahin pen kejutsi alamthe rat aphan nangli kopi pu ingtung do? Aphrangsi neli kadokave angkangpi Karbi Anglong, Inglong aso arat mate Karbi arat do-an aphan anparta neli kachinghon nei number 15 Mohamia constituency arat do-an aphan neli so a-news along pen neli kepachini kangtung ke lahenlo. Non la tarik 8 bangphu kangvai along ilitum methang methang ador kesonnei a-vote ilitum khei longri aphan kachepajokji aphan ilitum mathara, ilitum ahokpet akachesong APHLC asong aphansi nangcherap nangchetu dunpo pusi ning thelo. Athe ilitum longri kep keche aso aphan kepek mate la longri kep ajakong kepi along Karbi arat mate Inglongso arat jongsi keche aso aphan pek thekthe pu jongsi ahakhi chepaklangji pulo tangte non la tarik nerkep abangke election kejok pensi ilitum BJP lapen Congress aphan parem nangpo. Lapente ilitum Inglong aso kaike mata ilitum reng nangji lapen ilitum ta chingthurdun nangji pu jongsi ilitum arat atum kematha ardi chipi pulo tangte non la tarik nerkep abangke ilitum APHLC asong pen kethurdun torch arjan along vote pi pen pehai pon nangpo. Si non apor avepinlo, lasi neli kadokave voter kedo arat do-an aphan tame neli choningrilo lapen ningthelo. Non ephong election abangke lake ilitum Inglong aso lapen Inglong aso kalidet angbongsi ilitum ron kachedan. Haso aron kachedan akemang abangke lahelo, Inglong aso atum det ilitum ta reng nangji, chingthur nangji, bang akhei ason. Halaso akemang si pini APHLC asong ke karjapdunlo. Lasi hala keche aso atum aphan kaike mat varsai kepi, voreng varsai kepi, lapen jakong kepi, wer halaso asai keklem atum aphan ke ilitum vote kepi pen parem nangpo, lapen Inglong aso cherai krim nangji, lapen ilitum ta plangphit paphrangdun nangji pu akematha APHLC asong along vote piponpo pusi ningthe pensi neli lamthe ta la-ansi kangton-iklo pini. Choro parveklo, pini alanglitum banghini sitame suri suri akam dojong he sitame nelitum Biswanath Karbi Live aphan nangkachinghon pen apor nangchipidun apot nanglitum banghini aphan tame kardom pajirponlo. Lapente kecheng pen kejut an nangkelangdun solangdo Karbi arat do-an aphan tame nelitum Biswanath Karbi Live pen suri suri kardom nangpajirlo, kardom, la-ansi neli lamthe ta ingtonpon koklo, dome thakme.